Hrơi rơma, tŏ tui hrơi khua 13 amăng thun đăo. Jing hrơi rơma anai, hrơi pơpŭ mơyang kơ ơi Thôma pô pơđar nao, ƀing ta hmư̆ hiăp hăng mưn hiăp. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi mơyang Yôhan. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang, črăn 20, glông 24 truh kơ glông 29. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tŏm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing juăt tui pơkŏn laĭ kơ gơñu: Gơmơi ƀuh laih Yêsu Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Plă kâo ƀu ƀuh ôh nem kơđĭn amăng tơngan Ñu, ƀu čut ôh čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn hăng čut tơngan kâo ƀơi ieo Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing juăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tŏm gơñu. Yêsu Khua rai, lơ̆m bah amăng dŏ krư̆, Ñu ding dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng ieo Kâo, hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua kơ ƀuh Kâo ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng črăn hră hiăp Yôhan čih anai, lơ̆m Yêsu Khua pơƀuh kơ ƀing 12 čô anŭn, tơhmô ôh Thôma dŏ tŏm gơñu. Anŭn yơh, ñu laĭ kơ ƀing anŭn, ƀing anŭn laĭ: Gơmơi ƀuh laih Yêsu Khua hơdip glaĭ hăng pơƀuh kơ ƀing gơmơi. Samơ̆ Thôma laĭ: Plă kâo ƀu ƀuh ôh nem kơđĭn amăng tơngan Ñu, ƀu čut čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn, hăng čut tơngan kâo ƀơi ieo Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Anŭn yơh sapăn hrơi tơdơi dơ̆ng ƀing 12 čô anŭn pơƀut ƀơi amăng sang dơ̆ng pơmăng krư̆ mơ̆n, Yêsu Khua plŭt pơƀuh brơi kơ ƀing ñu hăng hmâo Thôma dŏ tŏm anŭn. Anai Yêsu Khua laĭ kơ Thôma: Čut bĕ tơngan ŏng ƀơi čơđeng ƀơi anŭn. Čut bĕ čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng ieo Kâo, hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah. Anŭn yơh Thôma laĭ: Ơ Khua Adai, Khua Yang Adai kâo. Bơni kơ Ama Adai, bơni Khua Yang. Sĭt ñu amăng tơlơi hơdip tơnap kơnong rĭm hrơi anai, kâo anai hrup Thôma mơ̆n, kiăng kơ ƀuh tơlơi Yêsu Khua pơƀuh brơi, kiăng pơtlaih, kiăng tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua đôč. Pơkă pơthâo mơ̆n, kơ thâo krăn ôh, Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ kâo sang anŏ gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua, hăng pran khăp pap, Ñu pap brơi nanao kơ ta rĭm ta soh sat. Lơ̆m ta đuaĭ thâo đuaĭ kơhma̱l păt lĕ hăng Ñu. Rơkâo Ih Yêsu Khua brơi kơ kâo kiăng kơ thâo krăn hmâo hmư̆ hiăp ƀing pô pơđar nao, hăng thâo krăn hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm rĭm hrơi. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua, brơi tơlơi mơyŭn, amăng tơlơi hơdip ta anai hmâo Khua Yang Adai dŏ tŏm nanao. Kơ kơnang kơ Ama Adai, Yêsu Khua, Mẹ Maria, Ama Yôsep, iâu laĭ bĕ gum brơi, bơni.